Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku defende infraestrutura bázika rai-laran seidauk iha mudansa, tanba governu hala'o servisu foin kompleta tinan ida. Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão Sousa hatete infraestrutura bázika iha rai-laran seidauk iha mudansa, tanba governu hala'o servisu foin kompleta tinan ida, maske nune'e hatudu ona rezultadu servisu balun iha kapitál Dili. Gastão Sousa hato'o asuntu ne'e hodi hatán ba deklarasaun husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, ne'ebé hatete asuntu infraestrutura bázika iha rai-laran kontinua la iha mudansa, maske kada tinan governu aloka orsamentu ho montante boot. Foin mak tinan ida ne'e. Foin mak tinan ida. 2024 foin governu ne'e ezekuta tomak. 2023 tama iha jullu. Atu ezekuta oinsá, seidauk. 2025 mak foin iha projetu boboot ne'ebé ke agora tama iha konkursu. Tama konkursu mós, la'ós halo tinan ida ka. La'ós halo tinan rua ne'e hotu ona. Depende kompleksidade projetu ninian. Ne'e ka? Iha projetus balu ne'ebé ke foin Amu Papa mai ne'e mak ita haree saida mak, ita-boot sira hatene saida mak halo. Hadi'a estrada, husi rotunda Nicolau Lobato ba sorin ne'ebá. I ne'e mós foin ida mós hadi'a, iha Cristo Rei, hadi'a Dili laran balu-balu hadi'a. Ida-ne'e mak saida mak governu ida-ne'e halo. Ne'e ka? Agora atu dehan katak tinan ida ita atu halo buat hotu ne'e, ne'e governu sé de'it sei la halo. Governante ne'e hatutan iha tinan ne'e projetu foun balun sei iha faze konkursu, nune'e entidade hotu presiza servisu hamutuk hodi hatudu rezultadu di'ak. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, orsamentu ne'ebé aloka ba Fundu Infraestrutura hamutuk milhões 177, iha orsamentu tinan 2024, milhões 301, no iha tinan 2025, milhões 310. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.